Já, ég heiti Kristján Ingimarsson, búsettur í Danmörku, loksins kominn hérna til Íslands aftur með sýningu eftir svolitla pásu. Kom hérna árið með sýninguna Blam sem vakti alveg athygli og mikinn áhuga. Room for One er samstarfsverkefni Borgarleikhússins, Kristján Ingimarsson Company og Íslenska dansflokksins. Og þetta mér einstök ánægja að fá koma hingað og sýna þetta með þessu frábæra fólki sem í húsinu. Það má segja þetta sé myndrænt action-leikhús. Það eru mjög mikið að gerast. Þetta mjög fysikal, að segja mjög líkamleg sýning. Og það eru hlutir að gera sem þið hafi líklega ekki sé áður. Aðdráttarafl jarðar allt í hennu hættir að hafa áhrif á okkur og afskaplega undarlegir hluti gerast. En sýning er fyrir alla og það mjög knappur sýningatími þannig að að gera að drífa sig, þú munt ekki sjá eftir. Það svolítið sérstakt við þessa sýningu að það ekki bara leikarnir sem eru á fullu, heldur tæknifólk líka og allir, ég held að séu 20 manns sem eru á fullu, endalaust, þetta svo mikið kóreografi að vera að færa til sviðsmyndirnar, endalaust á sviðinu, allt sýnilegt, þetta vera allt saman afhjúpað fyrir framan nefið á okkur. Þetta snillt!